Dominem iudicium Dei. Michael, do you believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth? I do. Do you believe in Jesus Christ, his only Son, our Lord? I do. Do you believe in the Holy Ghost, the Holy Catholic Church? I do. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Michael, ingredere in templum Dei, ut habeas partem cum Christo in vitam aeternam. Amen. Credo in Deum Patrem omnipotentem, creatorem caeli et terrae, et in Iesum Christum, Filium eius unigenitum, Dominum nostrum, qui conceptus est de Spiritu Sancto, natus ex Maria Virgine, passus sub Pontium Pilatum, crucifixus, mortuus et sepultus, descendit ad inferos, tertia die resurrexit a mortuis, ascendit ad caelos, sedet ad dexteram Dei Patris omnipotenti, inde venturus est iudicare vivos et mortuos. Credo in Spiritum Sanctum, sanctam Ecclesiam catholicam, sanctorum communionem, remissionem peccatorum, carnis resurrectionem, vitam aeternam. Amen. Michael Francis Rizzi, do you renounce Satan? I do renounce him. And all his works? I do renounce them. And all his pomps? I do renounce them. Michael Rizzi, will you be baptized? I will. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Michael Rizzi, go in peace, and may the Lord be with you. Amen.